Y hola chicos y chicas, estamos en el primer episodio de Slime Rancher. Voy a hacer una suculenta serie y espero que les guste. Eh, Voy a hacer todo esto como un poco bastante rápido porque yo ya lo he jugado, lo he estado probando para ver de qué se trata. Porque si lo juego y no sé de qué se trata, como que no. Pero sí, ya lo he estado jugando y ya tengo, no sé si experiencia, pero al menos ya sé jugar, ¿no? Y me falta un slime más. Se supone que hay tres. Ahí está. A ver, ahí. A ver, el tutorial no lo quiero porque yo ya sé jugar. O sea que me va a estar molestando. Ese slime salió volando para la nueva China. Me llegó un suculento WhatsApp. Y este también no quiere entrar. Vaya a saber por qué. Voy a agarrar todas estas cositas. Y para los que no entiendan del juego, o sea, no saben de qué se trata, son de unos slimes. Estos son slimes que si yo les doy de comida, que son como zanahoria o le puedo dar más comida, eh, comen y me sueltan unas cositas que es las que estaban viendo, que fue las que tiré para allá, las que vendí, que son como caquitas, nada más que yo vendo eso, me dan plata y pues de eso trata el juego y puedo ir mejorando. Puedo mejorar esto, puedo hacer los muros altos, coger música para que se tranquilicen, red de aire para los que vuelan o los que saltan muy alto y se escapan, escudo solar para los que tienen que estar en la noche porque se mueren con el sol, por ejemplo, recolector de plort, que son lo que las caquitas, yo le voy a hacer caquitas porque son caquitas para mí, y recolector de plort, que esto sí lo de plorts, que sí lo voy a necesitar, y alimentador que pues no lo veo muy, no sé, no, porque es lo mismo que yo les dé, porque igual los voy a tener que tirar en la máquina, o sea, no lo entiendo. Y a ver, quiero ir buscando si hay, cuando jugué me vi, acá hay comida, y así fue como Nacho murió. Y también hay distintas frutas, como acá está la zanahoria, el pokefruit, que es lo que tengo aquí, que es lo que les voy a dar de comer. Y a ver, creo que el tutorial ya terminó. Sí, bien. Puedo ir a explorar. Ven, a ver. El arrecife seco, un piso marino cubierto de coral que se baña con un sol dorado. Vaya. Es un nuevo lugar y voy a agarrar muchas zanahorias y los slime y sus flores. Muchas cosas. A ver. Ustedes verán que lo estoy haciendo muy rápido, pero es porque yo ya he jugado, entonces ya sé cómo jugar, ¿no? No soy un principiante, por decirlo de alguna manera. Aunque sí hay muchas cosas que yo no sé cómo hacerlas. Voy a agarrar, quiero dejarme, hay cuatro, uno, dos, tres, cuatro, ya está. Esto lo hice porque allá en la granja, bueno, sí, en la granja, en el lugar donde pongo a todos los cositos, para allá no voy a ir, lo voy a explotar en el siguiente episodio porque no quiero avanzar tan rápido, aunque ya estoy avanzando muy rápido. Un pollito. Y como les decía que me perdí, eh, lo vieron, ¿no? Algo desapareció ahí, pero bueno, no importa. El Hazard. Esto nunca lo había visto. ¿Qué es esto? Es como una estatua, es como el rey, por decirlo de alguna manera, ¿no? Esto nunca lo había visto, recién me doy cuenta cuando venía allá para acá. No sé. Parece como el rey, el slime rey o algo así, ¿no? Bueno, lo que le decía de por qué tengo 6 nomás. Porque ahí en la granja ya tengo 4. Ven que tengo 4 ahí. Y con estos 6, porque yo quiero tener 10. Porque si tengo más de 10 o no sé cuál es la cantidad, empiezan a colaborar y empiezan a escaparse. O sea, se empiezan a subir uno a los otros y empiezan a escaparse. Entonces, no sé cuánto es mucho. A ver, voy a tirarles hasta quedarme con una zanahoria.
y Pofruit también hasta quedarme con un Pofruit, que esto lo voy a plantar y lo voy a hacer acá. No sé si me va a dar plata, aquí voy muy rápido. A ver, jardín. Sí, pero tengo un Pofruit y para la otra cosa no me alcanza. Ahí crece el arbolito bien suculento. Y voy a agarrar esto. Yo siempre les dejo ahí comida para que vayan comiendo y yo no les tenga que dar, para que se vayan comiendo todo ahí solos. Voy a vender estas cosas y también puedo hacer fusiones, que las fusiones no las voy a hacer ahora, las voy a hacer en un otro episodio, pero ahora no, o si no avanzaría muy rápido. No quiero eso. A ver, no, este me está saltando arriba, ¿qué? Me está saltando abajo y me está haciendo saltar a mí. ¿Cuánta comida tienen aquí? Se las voy a tirar para que se les esparza, porque están todas muy juntas. A ver, voy a ver si con esto ya puedo... Sí, con esto ya puedo comprarme otro huerto. Bueno, jardín. No sé por qué le digo huerto, pero bueno. A ver, voy a agarrar una zanahoria y la voy a plantar. Ahí está. Y ahora se supone que van a crecer aquí. A ver si crecen ahí. Ahí están creciendo. Qué bonito. Bueno, y esto no, todavía no. Y también no les había dicho que puedo comprar, desbloquear nuevas zonas. Ahora no puedo pasar porque la tengo que comprar aquí. Le doy aquí y sale 1700. Pongo la plata y le tengo que dar a aceptar y me entraría. Esto ya no estaría esta barrera y me dejaría entrar. Algún día lo desbloquearé. No, nunca supe qué es lo que hay ahí atrás. Ni allá atrás que hay otra cosa para comprar. Ni había otro lugar. Creo que era por allá. Sí, allí está. Y también, además de mejorar estas cosas y mejorar los jardines también, eso no se lo mostré, miren, también puedo mejorar los jardines para hacer una tierra nutriente, irrigador, slime asustador, que por ejemplo si un slime malo o cualquiera viene a comerse mis zanahorias o mis fruit, se los asusta y no se pueden comer nada. Y además lo que le iba a aplicar es que también me puedo mejorar a mí mismo. Puedo ponerme un tanque de agua, un jetpack, un módulo de corazón para tener más corazones, un centro de poder que es esto, para tener más y que no se me gaste tan rápido, o acelerador de tanque, son las cositas de abajo que se están moviendo ahí, que ahora puedo almacenar 20 cosas, 20 cosas en cada espacio, pero si mejoro eso puedo mejorar 30 en cada espacio. No sé si me expliqué bien, espero que sí. Pero bueno, también puedo comprar más rejas, que ahora no quiero. O sea, más, no sé cómo se llaman, a ver. Más más corrales. También comen pollos. Pollos, les voy a dar pollos. A ver si se comen al pollo, pobrecito. Miren, este quiere entrar, porque son amigos. Lo voy a sacar porque me da lástima, pobrecito, que estén juntos. ¿Este quiere entrar o qué? Bueno, ahí tenés. Por estar muy cerca, ahí tenés. Entra. Y vos no, porque vos te vas ahí. Y voy a dormir en el juego para que estas cosas, esta zanahoria y este fruit se crezcan. Y si duermo, crecen, obviamente, ¿no? A ver, ahí salí. Espero que salí sin querer. Tengo que darle a dormir. Dormir hasta mañana. Y es cierto que me habían mandado Gmails. Bla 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 bla, hola Bea, sí, y Alejandra, sí. Son como amigos del mundo real. Sí, son como amigos del mundo real. Porque nosotros estamos en un planeta distinto. Que no sé qué pasó, que esta mujer, que somos una mujer, no sé por qué somos una mujer, no importa. Está en este mundo y tiene otros amigos en el mundo real, como todos, que digo yo, ¿no? Digo yo. Y le mandan emails para ver cómo está, qué ha encontrado, qué cosas hace, no sé, muchas cosas, ¿no?
cosas de amigos, supongo, ¿no? A ver, le voy a tirar toda la comida y miren cuánto Power Fruits. Bueno, miren cuánto Power Fruits, miren cuántos florts, caquitas. Siempre me olvido el nombre. A ver, voy a intentar solamente agarrar los florts y nada más, aunque alguna cosa me voy a llevar, como es slime. Ay, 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 esto es muy difícil. Bueno, y no me alcanza más, así que voy a tirar esto. Y lo voy a vender porque ya tengo... Ven, esto se me llenó y más de 20 no puedo tener. Pero si mejoro esa cosa, voy a tener 30 en vez de 20. A ver, les voy a tirar este pollo. No, pollo. Ahí está. ¿Dónde está? Acá. Estos son los que me faltaban. Y también voy a tirar estos, que son los que quiero. Y acá hay otro. Creo que uno se comió el pollo. A ver, no lo han comido. En algún momento se lo van a comer. Pobre pollito. A ver, voy a tirar esto. A ver cuánto voy de video. Espérenme un ratito que me voy a fijar cuánto voy de video. Uf, no sé. Iré unos 20 segundos, 20 minutos, no sé cuánto. 19 o 18 por ahí. Pero bueno, me parece muy largo. Espero que les haya gustado. Suscríbanse para más y denle like para más videos como este. Y nada, nos vemos en un próximo episodio. Bye.